strong salt of the church oc, jiu-baang nyei nzauv. Mbuo mangc jiu-baang naaiv, mbuo nyei jiu-baang naaiv, maaih haaix nyungc mienh oc? What do our church produce oc? What kind of people the church produce in the church oc? Mbuo mangc taux naaiv. Mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem Maako Sou 9 zaang 50 yiemc, ninh mbuox mbuo gorngv, nzauv se longx nyei, mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tiuv zaamv mingh, hnangv haaix nor duqv nzaaih daaih? Nzauv hnangv haaix nor bun nyanc hopv maaih mueiz? Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh caux laanh zoux horpc. Laanh caux laanh horpc fiem dongh eix nyei yiem oc. Ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou, yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Mbuo mangc taux mv deix Ziouv Yesu Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv nzauv zaamv mingh oc, liuz mbuo hnangv nor haaix nor duqv nzauv nzaaih daaih maaih mueiz daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo mangc gaax mbuo nyei jiu-baang ih hnoi naaiv maaih haaix nyungc nzauv yiem mbuo jiu-baang? Maaih nzauv zaamv nyei jiu-baang fai oc? Maaih nyungc mienh fai oc? Maaih nzauv nzaaih jiu-baang nyei nyungc mienh fai oc? Mbuo mangc gaax what do our church produce, okay? General oc, mbuo general jiu-baang naaiv, mbuo mangc gaax mbuo jiu-baang maaih haaix nyungc mienh yiem naaiv nyungc jiu-baang oc. Mbuo mangc gaax mbuo jiu-baang se naaiv maaih dongh nyungc mienh nyei fai? Dongh maaih korv-lienh hnyouv nyungc mienh fai? Maaih dongh hnamv mienh nyei nyungc hnyouv fai? Dongh maaih mienh kouv ga'naanh yiem mbuo nyei laangz zong, yiem mbuo jiu-baang, mbuo maaih hnyouv korv-lienh taux ninh mbuo, mingh hnamv taux ninh mbuo oc, mingh tengx taux ninh mbuo. Mbuo nyei jiu-baang naaiv maaih nyungc mienh fai oc? Ih hnoi mbuo mangc taux jiu-baang se mbuo mangc general oc, mbuo nyei jiu-baang se seix. Hnangv nor jiu-baang se seix mbuo mangc taux general naaiv, mangc pou-tong, mangc domh zuangx nyei jiu-baang oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei jiu-baang oc. Mbuo jiu-baang se ih zanc mbuo yiem norm jiu-baang se seix, yiem dieh norm jiu-baang se seix, yiem norm mungv se seix jiu-baang naaiv, mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc mienh nor oc, maaih haaix nyungc nzauv yiem norm jiu-baang oc. Jiu-baang maaih haaix nyungc mienh nyei fai? Dongh nyungc mienh yiem jienv jiu-baang, mbuo zaah mangc gaax norm jiu-baang maaih haaix nyungc mienh nyei fai? Dongh nduov mienh zoux zuiz fai dorh mienh leih go Tin-Hungh fai oc, dorh mienh zoux dorc yangh dorngc jauv mienh, maaih nyungc mienh nyei fai? Yiem mbuo jiu-baang oc, fai haaix norm jiu-baang fai mbuo zaah mangc gaax deix jauv naaiv. Dongh mv deix naaiv ninh mbuo dorh hov taux zoux leiz-baaix ziangh hoc, ninh mbuo baeng mienh mingh nyaanh fai, mingh nziaauc fai, mingh jorm ga'ndiev jauv fai, mv jorm jiu-baang, mv jorm leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc oc, maaih nyungc mienh nyei fai oc? Mbuo mangc taux naaiv. Does the church produce salt, pure and willing to serve Jesus oc? Mbuo mangc gaax jiu-baang naaiv, dongh maaih nyungc mienh nyei fai? Dongh ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo gengh baaix Tin-Hungh, ninh mbuo hnyouv gengh cing-nzengc nyei. Ninh mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc nyei maengc nyei naaiv baamh gen ziangh hoc, ninh mbuo maaih ziangh hoc ninh mbuo longc daaih fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo nyei jiu-baang mbuo maaih nyungc mienh nyei fai oc? Mbuo mangc gaax mbuo nyei jiu-baang maaih haaix nyungc mienh oc? Does the church produce people who practice what they say they believe in, what they preach, right? Why they go to church for, okay? Do we have those kind of people in our church oc? Mbuo mangc gaax mbuo jiu-baang se maaih nyungc mienh nyei fai? Gorngv mbuo ndaam mienh gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu mi'aqv, mbuo benx Ziouv Yesu mienh mi'aqv, mbuo ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo maaih nyungc mienh nyei fai? Mbuo nyei maengc mbuo siang daaih hnangv ei jienv Tin-Hungh nyei oc waac zoux, hnangv Ging-Sou njaaux mbuo nor, longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih nyungc mienh nyei fai oc? Yiem mbuo jiu-baang fai? Ih hnoi mbuo mangc taux oc, mangc gaax maaih nyungc mienh yiem mbuo jiu-baang oc. Does the people oc, does the church, okay, the church produce faith oc, people of faith who are willing to put their faith into action, into their own life, as well as the life of other people, okay? Mbuo mangc gaax mbuo jiu-baang maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv nyungc mienh nyei fai? Dongh ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv daaih liuz yiem jienv ninh mbuo nyei maengc, duqv zipv Tin-Hungh nyei korv-lienh yiem jienv ninh mbuo nyei maengc oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei baengh orn yiem jienv ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo zorqv deix baengh orn haih mingh tengx taux, bun taux deix deix dongh qiemx zuqc, mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc deix nyei fai oc? Ninh mbuo duqv dorh mingh tengx taux mv deix mienh nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang maaih nyungc mienh nyei fai? Jiu-baang maaih nyungc mienh nyei fai oc? Leiz-baaix dorngh maaih nyungc mienh nyei fai oc? Yie hnamv daaih dongh norm jiu-baang naaiv, norm jiu-baang naaiv maaih mv deix mienh nzengc, dongh jangx gorngv daaih mv deix mienh nzengc oc. Mbuo mangc gorngv the good mother, okay, kuv nyei maa oc, mbuo mangc taux mv deix mbuo bieqc taux gorngv taux gouv naaiv, okay, gorngv taux waac-beiv naaiv. Hnangv mbuo zoux maa nyei mienh, if we are mother, okay, there is a mother that she is very good mother. She take care of her kid, okay? She take care of family. Very good. Her kid, her child don't have to worry about any clothing, any food. If they come home from school, they have food to eat or not. If they don't have to worry about when they go to college, graduate from college, if they have money to go to college, or have money to buy a car, they don't have to worry about that because she is a good mother, okay? She was raised in the church. When she was little, her parents take her to church. They take her to God's presence. worship God, teach her and receiving the God's love in her life. So now, as she grow old, she got married, she have her own family. She have her own kid. She know how to take care of her kid. Now she have so busy with her life, okay? Her kid have to go to have school activity, sport, okay? Piano practice, okay? They don't have time. They don't have time to go to church once a month, maybe. Maybe not even once a month. Ninh maiv ziangh hoc dorh ninh fu'jueiv. Mv dauh maa naaiv, okay, ninh se loz nyei maa, kuv nyei maa, kuv nyei domh mienh, kuv nyei auv oc. Ninh faix ziangh hoc ninh domh mienh yaac sienx Yesu domh mienh. Ninh nyei domh mienh dorh ninh daaih leiz-baaix dorngh yiem nyei Ziouv nza'hmien, hlo yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Liuz se ninh ganh hlo daaih ninh dorng nyei jaa, ninh ganh maaih ninh nyei jaa, ninh ganh maaih ninh ganh nyei biauv, ninh ganh maaih ninh ganh fu'jueiv oc. Ninh se zoux kuv nyei domh mienh, kuv nyei maa. Ninh fu'jueiv ninh mv zuqc nzauh gorngv, ov, ninh mbuo maiv hnaangx nyanc. Dorh sou nzuonx naaiv fai mingh haaix ndau nzuonx fai zuqc hnyouv sie maiv hnaangx nyanc, mv zuqc nzauh. Ninh mbenc ziangx, ninh zouv ziangx zuov nzoih nzengc. Mv zuqc nzauh gorngv ninh maaih lui-houx zuqv fai, ninh maaih lui-houx fai oc, yaac mv zuqc nzauh naaiv. Ninh tengx nzox nzengc, nzipv nzengc, fioux longc biauv oc. Mv zuqc nzauh mv deix jauv. Fu'jueiv doqc ziangx high school buangv 16 hnyangx fai, zouv jienv high school fai mingh college fai, fu'jueiv yaac mv zuqc nzauh gorngv ninh mbuo maiv nyaanh doqc sou, ninh zoux gong, ninh lorz, ninh mbenc ziangx, maaih ziangx maaih qiemx zuqc lutv, ninh maaiz lutv yiem, qiemx zuqc jauv-biauv yiem doqc sou, ninh mv zuqc nzauh, ninh mbenc ziangx nzengc. Mv baac ninh maaih ziangh hoc baeng ninh hnamv ninh hmuangv doic, hnamv ninh fu'jueiv, weic zuqc ninh zoux kuv domh mienh oc, longx domh mienh nyei naaiv baamh gen. Mv baac ninh maiv qangx dorh ninh fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, mingh leiz-baaix dorngh yiem Tin-Hungh nza'hmien, weic zuqc ninh maiv maaih ziangh hoc camv haic. Ninh fu'jueiv mingh nyienz gitaav fai ni, mingh hoqc piano fai ni oc, mingh haaix ndau fai ni, baeng zuqc ziangh hoc camv mingh. Liuz ninh mbuo maiv ziangh hoc hnangv ninh domh mienh dorh ninh nor, mingh leiz-baaix dorngh ceng Tin-Hungh nor, yiem Tin-Hungh nza'hmien hlo nor oc. Liuz haaix nyungc duqv mingh duqv taux longx haic, maaih deix zungv gauh lauh deix mingh mv taux oc. Hnangv naaiv nor, liuz maaih dauh ong naaic fih hnangv oc. Ninh zoux gong ziangh hoc ninh faix, ninh hlo ziangh hoc, ninh hlo jienv daaih ninh hiuv ziangh hoc ninh zoux gong jienv mingh aqv. Ninh domh mienh maaih ndeic, zoux ndeic benx farmer oc, zoux ndeic naaiv, zoux liangx-ndeic mienh. Hlo daaih ninh zoux jienv ndeic mingh. Gox deix ninh doqc jopv sou, ninh maaih cong-mengh mbu'ziex, ninh mv duqv doqc university fai ni, ninh doqc jopv high school fai ni oc, ninh lorz duqv nyei gong ninh daaih zoux jienv mingh aqv. Zoux taux ninh hnyangx jeiv ziangh hoc, ninh hitv kuonx ziangh hoc oc, ninh retirement ziangh hoc, ninh hnyangx jeiv gox aqv, ninh mv zuqc zoux gong ziangh hoc aqv. Ninh gorngv, yie mv zuqc zoux gong oc, yie zoux gong kouv gorx, yie mv zuqc zoux aqv. Taux yie popcorn nyei ziangh hoc, yie hitv kuonx nyei ziangh hoc, dongh jiu-baang fai ni maaih hnyouv gong, mbuo bun mienh zoux duqv, mbuo lunx deix zoux duqv oc. Fai mbuo nyei laangz zong fai ni mingh qiemx zuqc hnyouv fai ni, mbuo mv zuqc zoux aqv. Mbuo bun dieh dauh zoux duqv, bun mbuo laangz zong mienh zoux duqv oc, bun mienh lunx baan, mienh lunx mienh zoux duqv oc, bun ganh dauh zoux duqv oc. Mbuo mv zuqc mingh hmuangx morz, mingh tengx mienh daux gaux, mingh orn mienh nyei hnyouv, mingh zoux leiz-baaix mbuo yaac mv zuqc mingh aqv. Mingh zoux Tin-Hungh nyei gong mbuo yaac mv zuqc zoux, weic zuqc nor hoc mbuo zoux gong kouv aqv. Ninh hnyouv ninh maiv gorngv ninh retire mi'aqv, ninh enjoy ninh retirement mi'aqv, ninh mv zuqc zoux nyei. Yaac maaih nyungc mienh oc, yaac maaih nyungc mienh gorngv ninh mbuo zimh lorz naaiv baamh gen nyei njien-youh oc, ninh mbuo chasing naaiv mbuo baamh gen material thing oc. Ninh zoux sou, maaih cong-mengh nyei doqc sou mienh, doqc jopv university daaih dorng nyei jaax. Ninh zoux gong yaac zoux gong longx, nyaanh yaac duqv longx oc. Liuz maaih overtime ninh yaac zoux, ninh zoux ziangh hoc camv. Liuz ninh biauv ninh yaac zuqc duqv biauv longx, lui-houx ninh yaac zuqc longx, lutv ninh yaac niouv longx. Gorngv ninh zoux nyanc zoux hopv nyei ninh biauv, ninh yaac zuqc maaih lai-hnaangx longx nyei daaih zipv ninh kaeqv oc, ninh nyei mauv dongh naaiv. Liuz ninh mv gunv taux, ninh taux gorngv ninh yaac zuqc mingh zoux leiz-baaix naaic, ninh mv deix jauv mv yiem taux ninh maengc, mv jienv taux ninh nor. Liuz maaih mienh oc, maaih dauh mienh, maaih mienh fih hnangv nyei, gorngv waac nyei mienh, gorngv waac-huv fai waac-cou deix mienh oc, gossiper nor, gossip naaiv, yaac maaih nyungc mienh oc. Dongh ninh gorngv caux mienh gorngv naaiv, ninh caux mienh gorngv waac-cou fai gorngv waac-huv fai oc, gossip naaiv, nzaaux naaiv gorngv, nzaaux wuov gorngv oc, dongh yaac maaih nyungc mienh. Caux jienv doic naaiv ninh ganh oix gorngv oc, ninh ganh zoux baengx camv, ninh oix gorngv, ninh gunv duqv ninh nyei mbienc, gunv duqv ninh zoux baengx, ninh oix gorngv oc. Liuz mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei maaih nyungc mienh oc. Maaih nyungc mienh gorngv ninh mbuo feel guilt wuov oc, ninh mbuo hnamv zuqc, o, yie zoux dorngc mi'aqv. Tov Tin-Hungh oc, yie daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie. Maaih nyungc mienh oc, o, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie weic zuqc yie zoux baengx camv. Maaih nyungc mienh oc, maaih nyungc mienh yiem taux mbuo jiu-baang oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh hiuv duqv gorngv, ninh bieqc hnyouv ninh hiuv duqv mbuo. Mbuo maaih norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, Mbuo yiem jienv zuiz nyei lungh ndiev naaiv, norm lungh zuiz naaiv, maaih Saadaan yiem jienv naaiv ziangh hoc naaiv, mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo haih maaih zuiz gunv taux mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo nyei saeng-baengx haih siepv mbuo, gunv duqv mbuo saeng-baengx. Maaih ziangh hoc mbuo jienv taux mbuo hmuangv doic oc, jienv taux mbuo hmuangv doic, mbuo la'kuqv jiu-baang. Maaih ziangh hoc mbuo ganh haiz mbuo ganh njien-youh, mbuo mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo oix bun mienh zoux gauh camv oc. Maaih ziangh hoc mbuo oix mienh gorngv doqc mbuo jiu-baang fai ni, gorngv doqc mbuo fin-saeng fai ni, gorngv doqc mbuo muoz-doic fai ni, gorngv doqc mbuo nziaauc doic fai ni oc, gorngv doqc mbuo gong-doic fai ni oc. Maaih deix jauv mbuo mienh gorngv waac-huv jauv camv oc. Yaac maaih ziangh hoc oc, hnangv naaiv nor naaiv, ninh hiuv duqv maaih mbuo zuqc buangh, maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc naaiv mbuo buangh deix jauv yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei maengc camv. Mv baac ninh oix bun mbuo duqv hiuv oc. Ninh mbuo bun ninh, mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv hiuv. Mbuo zuqc mangc, yaac zuqc zaah, yaac zuqc laengz mbuo dorngc nyei. Dongh haaix norm dorngx dongh mbuo mau oc, mbuo mau zoux mbuo maiv qaqv. Dongh haaix norm dorngx bun mbuo zoux bun mbuo dorngc nyei, mbuo leih ninh go nyei, mbuo zuqc nyungc mbuo nyei zuiz, zuqc nyungc mbuo mau, zoux mbuo mau, wuotv mbuo nyei hnyouv mau daaih, wuotv mbuo cing-mborqc mau daaih, gueic yiem mbuo Tin-Hungh nza'hmien, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo haih duqv ninh nyei korv-lienh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv loz-hnoi maaih yietc laangz mienh oc, yiem Europe naaiv ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic ziangh hoc, ninh mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh mbuo zoux ndeic, ninh mbuo zoux ndeic naaiv ninh mbuo nyei sienx naaiv ninh mbuo gorngv yietc nzong ndau naaic ninh mbuo zuqc liouh yietc norm gorqv. Hnangv mbuo maaih 100 laih nor, mbuo zuqc liouh yietc laih ndau oc, yietc norm gorqv naaic ninh mbuo mv zuangx haaix nyungc aqv. Liouh jienv norm korv norm liouh jienv norm laih naaiv, bun ninh mbuo mienv yiem. Mienv ninh mbuo yaac mv baeng, ninh mbuo yaac mv liuc leiz. Za'gengh mienv ziangh, binc ndiangx ziangh, haaix nyungc maaih haaix nyungc naaic, mingh fioux taux norm gorqv, mingh caaiv taux mangc taux norm gorqv oc. Liuz dongh wuov deix juov 90% wuov deix wuov naaic, ninh mbuo zuangx lai, gunv ninh mbuo zuangx lai, zuangx maeqc, zuangx haaix nyungc baac, norm naaiv ninh mbuo fioux oc. Liuz ninh mbuo mv laangz mienh ninh mbuo sienx nyei hnangv nor. Liuz ninh mbuo zoux jienv mingh zoux jienv mingh, ninh mbuo mv fioux yietc hnyangx jiex hnyangx, maaih miev cuotv, maaih miev jangv, maaih miev ndiangx hlo. Liuz ninh mbuo mv fioux, mv norm mv laih ndau naaiv. Liuz mv norm laih ndau naaiv ninh mbuo miev oc, miev hlo jienv mingh. Miev hlo jienv mingh cuotv hnyouv cuotv nyim. Nziaaux buonc deix nyim jiex wuov deix dongh wuov oc, ninh mbuo zuangx gaengh zuangx nyei wuov deix naaiv. Za'gengh miev yaac jiex nzengc ninh mbuo nyei ndau yaac mv deix, zuangx hnyouv yaac mv benx. Horpc zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo paaiv ziangx mv nzong ndau naaiv, mv laih ndau naaiv bun miev yiem aqv. Horpc zuqc ninh mbuo nyei gaengh zuangx longx oc, mv baac ninh mbuo gaengh zuangx gauh mv longx oc. Weic zuqc ninh mv fioux mv laih ndau. Liuz miev oc, mienh nyim njiec taux ninh mbuo nyei deix deix ndau mingh, liuz mingh cuotv miev daaih, mbiorngz jienv ninh mbuo nyei lai, zuangx, mbiorngz jienv ninh mbuo gaengh zuangx oc. Liuz bun ninh mbuo zuangx cuotv mv yaauc oc, mv yaauc. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Maaih yietc norm dorngx, maaih yietc norm dorngx dongh mbuo liouh jienv oc. Mbuo hnangv mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo liouh jienv norm dorngx oc, mv baac mbuo liouh jienv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh mv oix bun mbuo maaih norm dorngx empty space yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih, mv oix bun mbuo liouh jienv norm gorqv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo haih bun, haih cuotv miev daaih, haih cuotv mv yaauc jauv haih hlo daaih, haih bieqc taux, haih zoux waaic gunv taux mbuo nyei yietc norm maengc oc, yietc zungv nzengc nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv. Tin-Hungh mv oix bun hnangv nor bun mbuo. Tin-Hungh oix mbuo baeng nzengc dongh nyungc-nyungc, dongh zungh-zungh, dongh zungh-zungh miev oc. Ninh oix mbuo baeng guangc nzengc mingh. Bun mv deix miev mbuo zuqc fioux nzengc nor, yiem mbuo nzong ndeic naaiv mbuo fioux nzengc mingh. Dongh mv deix miev naaiv zungv mbuo haih bun ninh cuotv miev daaih, cuotv nyim daaih, aengx nziaaux haih buonc daaih jiex mbuo nyei maengc oc. Naaiv se zuiz oc. Zuiz jauv fai ni, mbuo zoux dorngc jauv fai ni oc, mbuo ga'qiex nyei jauv fai, dongh nyungc-nyungc mbuo zoux daaih, mbuo hnamv daaih mbuo zoux daaih, mv tengx duqv mbuo nyei maengc wuov, mv tengx duqv zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh wuov oc. Dongh nyungc naaiv Tin-Hungh oix mbuo zorqv nqoi nzengc mingh, oix mbuo baeng guangc nzengc mingh, liuz bun mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei oc, bun mbuo maengc longx nyei nyungc, bun mbuo ndeic longx nyei njang nyei nyungc, mv maaih miev mv maaih nyim haih daaih mbiorngz taux mbuo nyei maengc nyei oc, maiv haih maaih zuiz taux gunv taux mbuo nyei maengc nyei oc. Tin-Hungh mv baac bun mbuo maaih qangx oc, maaih qangx mbuo nyei maengc naaiv haih bun Saadaan mv dauh mienh, mv dauh waaic mv dauh mienh naaiv haih bieqc daaih yiem taux, maaih qangx haih bieqc daaih borngz taux yiem mbuo nyei maengc oc. Ninh mv oix bun taux, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv, gorngv mbuo bun koi dien gaengh oc, koi dien gaengh, baac bun naaiv yongc kuotv tong dien, za'faanh bun dauh ga'naaiv haih bieqc daaih zueiz duqv taux naaiv nor, ninh nyei za'eix ninh daaih daav duqv naaiv borngz jienv mingh, borngz nyei borngz borngz nyei mbuo nyei maengc, bieqc jienv mbuo maengc jangv nyei jangv nyei, gunv jienv mbuo maengc jangv nyei jangv jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh oix bun mbuo jangx taux ninh nyei hnamv, jangx taux ninh nyei korv-lienh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc, jangx taux ninh yiem nzangc jaax yiem mbuo nyei maengc oc. Ninh bun mbuo jangx taux naaiv, bun mbuo jangx taux dongh nyungc-nyungc dongh nqaeqv jienv mbuo caux ninh, haih nqaeqv jienv mbuo caux mbuo Ziouv Yesu, haih nqaeqv jienv mbuo caux ninh. Mv duqv oc, haih nqaeqv jienv mbuo caux ninh, bun mbuo nyungc, bun mbuo dorngc taux an jienv ninh nza'hmien, mbuo nyungc daaih tov ninh guangc mbuo nyei zuiz oc. Mbuo norm hnoi, mbuo maaih jienv maengc wuov deix naaiv, maaih maengc ziangh jienv wuov deix naaiv. Norm hnoi mbuo dauh dauh mienh, mbuo zuqc maaih ziangh hoc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Yie hnamv daaih maaih ziangh hoc mbuo norm hnoi, mbuo nyei hnyouv, maaih norm ziangh hoc haih maaih ga'qiex gunv taux mbuo nyei hnyouv. Maaih norm ziangh hoc mbuo haih maaih mbietc daaih gunv taux mbuo nyei hnyouv. Maaih norm ziangh hoc mbuo haih maaih m'zing daaih gunv taux mbuo nyei hnyouv, gunv taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei buoz zaux gunv taux mbuo nyei maengc oc. Maaih norm ziangh hoc mbuo nyei fiem-fingx gunv taux mbuo nyei maengc. Yie hnamv daaih mbuo zoux daaih nyei jauv maaih ziangh hoc mbuo zoux daaih mv puix Tin-Hungh. Hnangv naaiv yie hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc naaiv mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Norm ziangh hoc naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo. Every day oc, every day we have to have set a time of repentance. Repentance, okay? We have to look inside ourselves with honesty and examine ourselves each day. What is wrong, okay? What is not right? Mv horpc mbuo zoux, mbuo zoux daaih mv horpc mbuo Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc zaah mangc gaax, okay? Oix zuqc mangc gaax, nzingc hnyouv nyei zaah mangc gaax, okay? Mbuo mangc gaax norm dorngx, mbuo zuqc tov Tin-Hungh, okay? Tov Tin-Hungh guangc bun mbuo. As each day, okay, we come to Jesus and we ask Jesus to forgive us, ask for His forgiveness, okay, to cleanse us and to renew us, okay, to make us clean again. That should be our everyday, okay, our daily bread every day, okay, as we come to our Lord Jesus Christ. Norm hnoi, dongh mbuo mingh yiem jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo zuqc tov ninh guangc mbuo nyei zuiz, bun ninh nzaaux nzengc mbuo daaih, zorqv nzengc nyungc nyei mv benx yiem mbuo nyei maengc. Ninh zoux mbuo nyei maengc kouv nyei maengc zorqv guangc mingh, bun mbuo cing-nzengc daaih, bun mbuo benx siang-mienh daaih oc, bun mbuo cing-nzengc daaih yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv ih hnoi naaiv oc, mbuo norm hnoi, this happened, okay, how do we get off? Mbuo hnangv naaiv duqv benx cing-nzengc daaih? Mbuo haih duqv benx nitv nyei mienh daaih oc? Mbuo hnangv naaiv duqv fioux nzengc mbuo nyei ndeic, fioux nzengc mbuo nyei maengc, ndeic benx taux mbuo nyei maengc oc, benx taux mbuo nyei maengc, benx taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv naaiv fioux nzengc mbuo nyei maengc. Naaiv happen is because we have a daily prayer with God, okay? The daily communion with God, okay? Mbuo haih duqv deix haih zipv deix naaiv, norm hnoi mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, norm hnoi mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, norm hnoi mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv se mbuo daux gaux nyei. Mbuo nyei maengc haih duqv benx cing-nzengc daaih. Mbuo nyei maengc haih duqv njien-youh dauh. Mbuo haih fioux nzengc mbuo nyei maengc dauh. Hnangv ih hnoi naaiv fih hnangv nyei, mbuo duqv yiem naaiv jiu-baang oc, duqv yiem norm leiz-baaix dorngh. Ih hnoi mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv mbuo duqv taux naaiv oc, norm dorngx daaih, mbuo duqv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo maaih nyei hnyouv nzauh fai ni? Mbuo maaih kuonx hnyouv nyei mbuo maengc fai ni? Mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh fai ni oc? Mbuo duqv daaih yiem ninh nza'hmien, mbuo duqv laengz zingh ninh, yaac mbuo duqv tov ninh korv-lienh nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo jiu-baang naaiv hnangv, mbuo jiu-baang naaiv, jiu-baang naaiv oc, leiz-baaix dorngh naaiv, dongh jang mbuo gorngv maaih nyungc mienh oc, maaih nyungc mienh jienv oc, jienv hmuangx doic, longx nyei domh mienh, longx nyei mienh ninh mv zoux hnyouv, longx nyei oc. Mv baac ninh mbuo zaamv nyei, ninh mv dorh ninh hmuangx doic daaih zoux leiz-baaix, ninh mv jienv ninh fu'jueiv daaih zoux leiz-baaix. Ninh domh mienh duqv jienv ninh dorh ninh hlo yiem jiu-baang oc, mv baac ninh mv jienv dorh ninh fu'jueiv hlo yiem jiu-baang oc. Mbuo yaac maaih nyei dongh mv deix mienh naaiv, dongh mv nyungc mienh oc. Ninh mbuo gorngv, Ov, ninh mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc aqv, bun dieh dauh zoux aqv. Ninh mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc lorqc oc, bun jiu-baang dieh dauh zoux aqv. Maaih ninh jiu-baang bieiv nyei ni oc, maaih ninh mienh lunx mienh nyei fai ni oc, maaih dieh dauh nyei, mbuo mv zuqc jienv naaiv aqv. Mbuo yaac maaih mv nyungc mienh nyei oc, mbuo jiu-baang naaiv mv nyungc mienh oc, mbuo yaac maaih gorngv, Ov, mbuo mv zuqc mingh mienh zoux leiz-baaix nyei biauv, mbuo yaac mv zuqc mingh lorqc. Mienh butv baengc nyei horngh, mbuo yaac mv zuqc mingh orn ninh mbuo hnyouv, mbuo mv zuqc mingh nziaauc lorqc. Leiz-baaix naaic mbuo duqv kungx hnoi mbuo mingh hnoi, mv duqv kungx hnoi mbuo daaih mv mingh lorqc. Mbuo daaih maaih mv nyungc mienh nyei oc, mbuo jiu-baang maaih mv nyungc mienh cuotv nyei. Mbuo maaih jiu-baang gorngv, Ov, mv nyungc mienh naaiv yaac maaih mv nyungc mienh nyei. Ninh mbuo zoux gong oc, naaiv baamh gen, ninh mbuo buatc mienh nyei lutv yaauc, ninh mbuo duqv lutv ga'yaauc. Ninh mbuo buatc mienh duqv lutv longx, ninh mbuo duqv lutv ga'longx oc, duqv biauv ga'longx, yaac hopv ga'longx, duqv longx ga'longx, dorh mbuo kuh yiem oc. Ninh mbuo maaih mv nyungc mienh nyei, ninh mbuo mauv baamh gen nyei, ok. Laengz zingh nyei. Yie duqv gong longx zoux, yie duqv maaih ziangh hoc maaih doqc sou, kauv haaix dorngx hlang, duqv gong longx zoux, duqv nyaanh camv. Maaih ziangh hoc zoux overtime oc, zoux overtime, mbuo yaac mv zoux overtime ga'jienv ga'nyeic mi'aqv. Mbuo mingh caux mienh nziaauc mi'aqv, mbuo maaih mv nyungc mienh nyei oc. Mbuo yaac maaih keix mv nyungc mienh. Oix mingh nzaaux mbuo jiu-baang gorngv yaac maaih. Oix nzauh mbuo hmuangv doic gorngv yaac maaih, oix nzauh mbuo muoz-doic gorngv yaac maaih oc, oix nzauh ga'hlen mienh gorngv yaac maaih oc, nor gorngv waaic mienh. Mv nyungc mienh naaiv maaih buangv nzengc yiem mbuo jiu-baang oc. Mv baac maaih mv nyungc mienh dongh nor, o, ninh mbuo, mv nyungc mienh, o, Tin-Hungh aah, yie weic yie jienv oc hmuangv doic, weic yie jienv nyei fu'jueiv, weic yie jienv oc nyei ครอบครัว, yie tov meih guangc zuiz bun yie oc, dongh yie zoux dangv oc. Yie mv duqv dorh nyei fu'jueiv daaih hlo yiem meih jiu-baang. Yie mv duqv dorh nyei nqox daaih caux jienv yie naaiv baac dorngc ceng meih oc. Liuz tov meih guangc yie zuiz bun oc. Mbuo maaih mv nyungc mienh oc. Mbuo maaih mv nyungc mienh gorngv, o, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie gox daaih, yie hnamv daaih gorngv yie weic taaih aqv, yie mv duqv zoux nyei aqv. Yie bun jiu-baang deix deix jiu-baang mienh zoux duqv aqv. Yie bun mienh lunx mienh zoux duqv aqv. Yie mv zuqc mingh zoux leiz-baaix yiem biauv, yie mv zuqc mingh caux mienh nziaauc, mingh orn mienh nyei hnyouv, yiem leiz-baaix, yiem hmuangx oc. Yie tov meih guangc zuiz bun yie oc. Bun yie zanc nyei naaiv mingh oc, yie maaih qangx, yie jienv jiu-baang, yie maaih nyungc gong yie zuqc zoux. Maaih dauh mienh yiem hmuangx ninh heuc taux yie zuqc mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih norm leiz-baaix yiem biauv yie zuqc mingh zoux leiz-baaix oc. Mbuo maaih nyungc mienh oc, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Mbuo maaih nyungc mienh fih hnangv oc. Dongh ninh mbuo gorngv, o, yie mingh lorz nyanc lorz hopv gorx, yie leih gorx maaih go mi'aqv. Yie jienv naaiv baamh gen nyei jauv, yie jienv njien-youh nyei jauv, yie jienv nyei nziaauc doic nyei jauv oc. Yie jienv deix jauv, tov Ziouv Tin-Hungh, bun yie jienv meih oc. Bun yie lorz zinh nyaanh nyei ziangh hoc yie lorz daaih, yie haih fongc horc bun daaih, bun meih jiu-baang, bun meih jiu-baang zoux gong nyei mienh, mingh zoux gong, bun meih mbuox duqv njang-laangc oc. Maaih nyungc mienh oc, ninh tov oc, ninh tov zuiz, ninh fiou njiouv oc, ninh fiou njiouv nyei zoux dorngc jauv, ninh tov Tin-Hungh guangc zuiz. Mbuo hnamv nzangc mangc gaax, dongh nyungc mienh naaiv oc, dongh mbuo gorngv daaih deix mienh naaiv, dauh dauh nyungc mienh naaiv maaih norm jiu-baang maaih nyungc mienh nzengc oc. Mbuo hnamv daaih Tin-Hungh oix longc nyungc mienh. Tin-Hungh gauh hneiv nyungc mienh oc. Tin-Hungh gauh hneiv nyungc mienh oc. Tin-Hungh, yie hnamv daaih Tin-Hungh gauh hneiv dongh mbuo zoux dorngc nyei, mbuo tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo deix. Mv gunv mbuo gorngv waac huv mienh fai ni, mbuo mingh jienv zoux gong lorz nyanc lorz hopv lorz mingh dauh mienh fai ni, mbuo mingh jienv mingh nziaauc nyei jauv fai ni oc, mbuo mv maaih zoux Tin-Hungh gong jauv fai ni oc, fai mbuo jienv mbuo hmuangx doic deix fai ni oc, mv baac gorngv mbuo tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo deix, Tin-Hungh a'hneiv deix, weic zuqc ninh mbuo hnangv nzuonx mi'aqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc mi'aqv, mbuo tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mienh, mbuo zoux dorh mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei maengc daaih oc, tov tiuv mbuo nyei maengc daaih, zoux bun mbuo cing-nzengc daaih, bun mbuo zoux nyei gong oc. Hnangv ninh mbuo loz gorngv gouv nor, maaih dauh oc, maaih dauh sieqv dorn ninh se oix gorngv waaic mienh, oix caux doic, maaih doic maaih mengh oc, ninh oix caux doic, caux doic mienh, caux dauh ninh oix caux dauh doic, ninh maaih doic, maaih nziaauc doic camv nyei mienh. Liuz ninh oix gorngv waaic mienh, oix gorngv waac huv. Gorngv ninh caux dauh doic, ninh caux gorngv caux jienv dauh doic gorngv dauh oc, aengx caux jienv dauh doic gorngv dauh, caux jienv dauh doic gorngv dauh oc. Ninh gorngv nyei jauv ninh caux coqv jienv mingh coqv mingh zoux gauh hungh nzengc. Zoux gau caux ziangh hoc gox aqv, lauh aqv, taux dauh yietc norm laangz mienh ninh caux mv njiec oc. Yietc norm laangz nyei mienh ninh caux mv njiec weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh caux number one ninh gorngv doqc number two, caux number two ninh gorngv doqc number three oc, caux number three ninh gorngv doqc number four, nzuonx nzuonx ninh gorngv doqc taux number one mi'aqv. Mv nor daaih ninh maiv daaih caux duqv horpc aqv. Haaix dauh ninh oix zuqc ninh gorngv nzengc oc. Liuz ninh oix tiuv ninh maengc, ninh oix tiuv ninh maengc aqv. Liuz ninh mingh lorz fin-saeng oc, mingh la'paaix dorngh lorz fin-saeng, lorz fin-saeng. Ninh mbuox fin-saeng gorngv, Fin-saeng aah, ih zanc naaiv yie haiz haaix dauh yie zoux yie dorngc, yie gorngv dorngc, yie gorngv waac huv mienh, gunv duqv nyei mbietc, gunv duqv nyei nza'baengc, yie tiuv nyei maengc aqv. Yie hnangv haaix nor haih tiuv? Yie hnangv haaix tiuv duqv nyei maengc, hnangv haaix gunv duqv nyei mbietc, bun yie haih caux mienh horpc daaih oc. Liuz dauh fin-saeng ninh saa longc ninh buonv duqv norqc, ninh yiem ninh biauv ninh hiaangv norqc, baengh cun biei naaiv. Ninh cun cun biei daaih jienv ninh nyei jui oc, zunv ninh nyei, jui, ninh nyei siang oc, an jienv naaic. Liuz ninh bun dauh sieqv dorn mingh, waac maaih faanx nyei biauv mingh, nyei balcony mingh, meih zorqv norm biei naaiv meih yietv zoi guangc mingh. Liuz zoi guangc liuz, meih gunv njiec daaih, meih gunv lorz nzaaux nzengc haic mv deix biei daaih bun yie nor. Liuz ninh ei jienv naaic faaux, ninh faaux guangc biauv mingh, ninh zorqv norm biei naaiv, mv norm biei nyei biei naaiv, norqc biei naaiv oc, ninh faaux guangc mingh, maaih nziaaux hlo, ninh yietv zoi faaux guangc mingh, nziaaux hlo nyei, buonc mingh oc, buonc mingh nzaanx nzengc mingh. Liuz ninh gengh muangx jienv waac mingh ziangh hnoi ziangh hnoi mingh zorqv lorz caux nzengc deix norqc biei nor, mv baac lorz mv duqv, ninh daaih taux daaih ninh mueic cuotv, Fin-saeng aac, naaiv yie hnangv haaix nor lorz duqv? Yie hnangv haaix nor zorqv duqv nzengc deix biei bun meih? Camv gorngv nziaaux buonc mingh nzengc, da'faix gorngv muonc gorngv buonc, buonc mingh ziex norm ziex norm gorngv lorz mv buatc, lorz zorqv mv duqv oc. Gorngv zeiz nyei oc, fin-saeng gorngv zeiz nyei lorqc. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc maaih camv gorx. Mbuo gorngv nyei waac mbuo gorngv mun liuz mienh nyei hnyouv. Mbuo zoux dorngc mienh mbuo yaac zoux dorngc mienh nyei hnyouv. Mv Mv deix naaiv mbuo zoux liuz mbuo mv haih gorngv nzuonx, mbuo gorngv nzuonx oc, mienh mun nyei mi'aqv, mbuo mv haih gorngv nzuonx. Mbuo haih tov zuiz ninh mbuo, mbuo haih tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux, mbuo mv dungx gorngv mbuo aengx zoux dorngc jienv mingh aqv. Mbuo aengx gorngv taux mienh gorngv jienv guangc huv mingh naaic, mbuo jiex daaih jauv mbuo mv haih zoux, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo haih gunv duqv mbuo nyei mbietc, haih gunv duqv mbuo nza'baengx naaiv se naaiv, yiem naaiv mingh doqc mbuo mv gorngv aqv. Mbuo mv gorngv mbuo daaih mv maaih haaix nyungc biei camv jienv mingh mbuo haih lorz daaih haih tiuv jienv maengc. Jiex daaih jauv mbuo daaih tov ninh mbuo, tov ninh mbuo korv-lienh mbuo, tov ninh mbuo guangc mbuo. Mbuo haih mingh dorh mbuo longx jauv mbuo nyei maengc daaih tiuv ninh mbuo, dorh mingh zoux longx bun ninh mbuo, ninh mbuo haih tengx jienv ninh mbuo, haih guangc duqv bun mbuo, mbuo haih guangc duqv bun ganh mbuo nyei maengc. Dauh dauh mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei maengc mbuo dauh dauh, mbuo maaih ziangh hoc mbuo gunv duqv mbuo nyei m'zing, mbuo mangc mienh mv jiex fai ni oc. Maaih ziangh hoc mbuo gunv duqv mbuo nyei mbietc, mbuo mangc gorngv mienh fai ni oc. Maaih ziangh hoc mbuo gunv duqv mbuo nyei fiem-fingx, mbuo lueic oc, mbuo m'ncaa laaic oc, mbuo mingh jiu-baang mingh zoux leiz-baaix, mienh mingh bueix hungh morngx oc, mbuo mingh zoux leiz-baaix oc, mbuo jiu-baang qiemx zuqc gong mienh, mbuo mingh zoux mv oix zoux oc. Mv deix jauv maaih camv nyungc jauv daaih gunv taux mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se benx jiu-baang mienh oc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh oc, Tin-Hungh qiemx zuqc haaix nyungc mienh oc. Tin-Hungh gauh hneiv haaix nyungc mienh yiem mbuo jiu-baang, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei maengc daaih. Mbuo zuqc tiuv mbuo nyei maengc daaih. Mbuo jiex daaih jauv, mbuo zoux daaih mv horpc, zoux daaih mv puix Tin-Hungh, mbuo mv haih tiuv aqv. Tin-Hungh yaac mv jangx taux gorngv mbuo tov ninh guangc mbuo zuiz. Tin-Hungh yaac mv jangx taux mbuo nyei jiex daaih nyei jauv. Mbuo yaac mv jangx taux mbuo jiex daaih nyei jauv. Mbuo zuqc tiuv mingh oc. Mbuo zuqc tiuv mbuo nyei maengc mingh. Hnangv nor mbuo daaih haih benx cing-nzengc daaih, benx nzauv, meih mueiz nyei nzauv oc. Mbuo nyei nzauv zaamv nyei mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc zaamv oc. Mbuo nyei maengc zoux mv cuotv hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo zuqc haih tiuv daaih benx mbuo nyei maengc, benx mbuo nzauv zaamv.